Hello guys, welcome back to another thusim and video. Tuni seidiu chu ahile The Tale of Tales 2015 a kilhadoh ahin. Hiche thusim hi hop thum in akihom in. Amasapen a chun lenggam khat The Long Trellis kiti khat aumin. Hichea lengnu le lengpa chu kipah tah a hinkho mang dan in aumin. Ahinla, chomkhat jouvin lengnu chu kipah lou tah in hinkho ana mang tan. Ajeh chu ama hin natna khat koimachan ahetdoh theilou khat, natna ana ahin. Chujongle ama chu nao vop theilou ding, cha nei theilou ding ti chan geiya natna kihedoh theilou khat chu ahitan ahi. Hiche jeh a chu lengnu chu aphat seh a kipah theilou tah a hinkho mang khat ana hidoh tan ahi. Hitia um chu lengpan ahet jeh chun akipana ding thil ijat agong jingin, muntin gamtin a lenggam sunga doctor them tahtah, mi minthang tahtah ho akou jin, ahinla amahon imacha ana hethem thei pouvin ahi. Hiche jeh chun anatna kihet theilou jeh chun lengpan abol thei sun, kajinu lengnu hi akipana ding tin, kipana ding golnop jat chom chom ana bol jin. Chun nikhat hi lengpan jong ajinu kipana ding chun thil ho chu ahin gong tan ahile, alou va numei khat chun nao vop ahi ti chu lengnun jong ahin mu tan ahi. Hiche phat chun lengnu jong alunghang behseh in, ama room langa akile in, hiti chun asunga thil um jouse chu ana ban peh thangthang tan ahi. Hitia lengnu akisah chu lengpan jong het phat in a room langa chun chen lungmonna thei thei in aga mon tan. Jan ahung lhe tan. Necromancer khat hi ahungin ama jong chun lengnu nao vop theilou dan ho chu ajan, hijeh chun lengpa koma chun, keiman kabol thei hi, kajen thei hi tin, ahinla lengpa chun aseipeh in, mi hijat lou le ai them them kakouvin, ahinla koimachan nabol thei poi, nang nabol thei mong mong ding hinam, atin ahile, ama jong chun kabol thei ding ahi, lengnu chu nao kavopsah thei ding ahi, ahinla hiche chu nangma khut a kingam ding ahi, lengnu a dinga ichan a napan ngam ding ham, tia chu um ding ahi tin asei tan ahi. Lengpan jong kaheina hum laisia, hinkho kanei laisia, lengnu dinga pang ngam, hinkho phal ngam a um kahi tin asei tan ahi. Hitia asei jou chun ama jong chun nature hi balance angai e, khat thina dinga khat hing ding, khat hinna dinga khat thi ding ahi, ti chun ana donbut in ahi. Ahijongle lengpa chun akhoh poi atin, lengnu toh lengpa chun full support abol lhonin, hiche magician pa necromancer thusei bang chun um dingin asei lhon tan ahi. Ama jong chun thil um ding dan ho aseijin, lengpa chun sea monster khat hi aga tha ding, chujongle a heart ahin ladoh ding, hiche a heart na chu numei ajinei nailou khat, nungah thengsel khat in ahon ding, hiche ahon jou tengle chun lengnu chun aneh ding, aneh jou tengle nao ahin vop ding ahi, ti chu asei tan ahi. Lengpan jong alengnu kipana ding ahi poule, nao vop thei ding poule atin, ama jong hiche pettah chun akigongin sea monster alungchang ladoh ding chun akondoh tan ahi. Hiti chun ama jong akigongin ache tan ahile, vadung khat ahin hiche sea monster chu amu tan, hiche sea monster a imut pet chun lengpa jong chu ol ol in achen, aga that tan ahi. Ahinla ama jong aha kisuhkhah in, akisuhkhah masang chun a heart chu ahin ladoh in, in langa pon ahin tum uvin ahin po tauvin ahi. Hiti chun numei khat, ajinei nailou khat, sohnu khat hin ahon in ahile, ahon pettah chun ahu nam ho chu akinah lun in, apettah chun aman jong nao avop tan. Hiche phat chun lengnu jong aneh dingin ahin doppi tauvin, lengnun jong hiche heart chu ane tan ahile, ama jong chun apet pet in nao ahin vop tan ahi. Finally, amani chun nao ahin vop lhon tan, hiche chun nikhat chan, thakhat chan in amani chun cha ahin nei lhon tan. Amani chu thakhat na peng lhon jeh chun akum lhon jong akibang in, lengnu chapa min chu Elias akitin, chujongle sohnu chapa min chu Jonah akitin ahi. A movie chu kum 16 jou lang hung hitan, achate ni chu ahung pilhing ahi lhon tan. Lengnu jong chu chapa ahin nei phat chun akipah lheh jengin ahinkho kijop bepi abang tan. Ahinla hiche chate ni lengnu chapa le sohnu chapa chu kibang chat ahi lhonin, ama chu akingailu lheh lhonin, jongle apengkop lhon jong abang lhonin. Ajeh chu sea monster a kona ahi jeh chun amani chu akibahna tamtah ana nei lhon ahi. Kingailu tah loicha ahi lhonin, Lengnu in jong hiche chu aumchan lhon chu aven, achapa koma chun aseijin, hiche sohnu chapa toh khun lengcha khat chu aphat cheh in akivop thei poi tin ana phoh in ahi. Lengnu in achapa permit ana peh lou vangin amani chu aphat cheh in akimuto jing lhonin, hitichun amani jong chu twi lah a hai thei ahi lhonin, ajeh chu sea monster a kon peng ahi lhon jeh chun hitobanga chu unique than a um lhon ahi. Abansena chun lengnu chun hiche sohnu chu akouvin, nachapa hi kachapa toh kivop dia na insol kit na hile hiche lenggam sunga kona hi kadalmang ding nahi, tin ana seitan. Ahinlah achateni chu golcha a kingai tah ahi lhon jeh chun nidang bangin ana kimuto jing lhonin, hitichun nikhat hi thil khat ahung soh tan. Jonah in jong Alice von ho chu akivonin, anu koma ache tan ahile, lengnun jong ahin hetdoh phat chun hitichun lenggam a kona chu soldoh ding, dalmang ding ago tan ahi. Alice in akhamin ahinlah akham jou pon, hitichun Jonah in thingphung khat chu agah sat in hitichun twi ho chu ahung longdoh in, Jonah in jong Alice koma chun aseijin, hiche twi hi athen laisea kei hi adam jing kahi nai tin ahet ding. Chujongle twi hi ahung sana ahilouva le ahung nen teng ahile, kei hin boina atoh tai ti chu nahet ding ahi, tin achedoh lhon tan ahi. Achedoh jou lhon nikhat hin hiche twi chu ahung san tan ahile, Alice in jong thil hi Jonah chunga aboi thil khat aum tai ti chu ahet phat in, anu hetsah louvin hiche lenggam chu ahin dalhan, Jonah kom lang chu ahin jon kit tan ahi. Hitichun Jonah te in lang ahung lhun chun Jonah chu numei khat toh hin ana kicheng e ti chu ahetan. Ama jong chu akipah behseh in akoijin. Ahinlah chomkhat jouvin Jonah ni nga sunga ana potdoh ahung kile lou dan thu jong chu ahin he peipei tan ahi. Jonah man ahet phat chun ama jong chun hiche in chu ahin dalhan, Jonah hol ding chun Alice jong chu akigongdoh kit tan ahi. Lengnu anu in jong chun upai dang anei lou phat chun necromancer nu chu pa chu akimupi kit tan. Hitichun achapa umchan ho chu asei kit tan ahile, aman jong ana sei kit in, hinkho khat hinna dinga hinkho khat kila ding ahi ti chu ana sei kit in ahile, anu jong chu ana nom tan ahi. Alangkhat a Jonah jong chu akisukha in, hitichun aleng thei, mi that thei khat hin tha ding, mat ding agon. Hiche apen gin chu Alice in ahin jah phat chun, agachen Jonah chu akoijin hitichun, achemcha chu aladoh in, hiche aleng thei thil, mi that thei chu athat tan ahi. Alice in hiche thil gimnei atha chu koima dang ahipon, anu joh chu ana kitha ahitan. Hiche chu khat hinna dinga khat thina, life for life kiti chu ahi. A final scene a chun Alice jong anu athi a, apa athi phat chun ama chu hiche lenggam a ding chun lengpa ahung hitan ahi. Aban second part na chun leng khat toh hin ucha mi ni, ucha kul ni hi akimu lhonin, khatnu min chu Emma kitin, khatnu min chu Dora kitin ahi. Hitichun lengpa chu numei jat chom chom toh chun umkhom a, lupkhom ding ti ho bou chu ama thanopna ahin, akom avel a chun numei adimset jingin, chujongle ama chu don thei thei don a hinkho nomtah a mang ahi kit in ahi. Hitia nopsahna hinkho mang nom leng khat ahi jeh chun ama jong hi kitepna khat ahin nei tan. Koi tabang a eikipasah a kalunglai tongkha, lunglai rose thei aum a le chun kakichenpi ding ahi, tichun kitepna khat ana nei tan ahi. Hitichun ucha kul teni Emma le Dora jong chu imu uvin, hiche lenggam koma chu cheng lhon ahin. Chule Dora chu ama ding sehseh kigel, mi ding gel lou khat ahin, Emma vang chu chutabang ahipon, mi phatah khat ahi. Amani chun a in lhon ahin dalha, hiche lenggam koma hung cheng lhon ahin, amani chu jinei nailou ahi lhonin. Hiche lai muna chu thidan dinga chu um lhon ahitai. Chujongle amani oso hi ngainom um tahtah. Nungah chapang ho o tabanga khu ging khat, ngainom um tah khat chu ahi. Hitichu jingkah khat hi lengpa ahung vah lele tan ahile, Dora lasah chu ahin ja tan, hiche phat chun a-o chun alunglai chu ahin tongkha tan. Hiche phat chun lengpa jong chun Dora chu kimupi dingin atem tan ahi. Hitichun kot aga suh in lut ding ati ahile, khat teni jong chu akihou lhonin. Alangkhat a lengpa in jong Dora le Emma chu chapang cha, nungah chapang melhoi tah ahi lhon dem tia chu deichatna khat, ngaichat khat chu anei tan. Kot akiu chun amanin jong ahonpeh lhon pon agicha lhon in, lengpa hin mu hen lang hile itha teitei lhon ding, i umchan lhon, imelso lhon jeh a hi lunghang ding, itha lhon ding ahi ti chu ahet lhon jeh in, amanin jong kot ahonpeh lhon pon. Hiche jeh chun Dora in jong plan khat anei jin lengpa koma chun, hapta khat jou le hung kit in, chuti nga hile chun kihou kit nau hite, ana tin. Lengpa jong chu anom in lengpa jong ache tan ahi. Hiti chun amanin jong chun upai dang la anei lhon pon, hijeh chun akhut jung lhon beh chu ga hoisah ding ti chu agel lhon tan ahi. Hapta khat sung chun Dora in jong akhut jung chu tom thei thei in atom in, ahinla achapang deh pon. Tehse khut ho abang jing nalai jin. Alangkhat a chun Emma jong chun akhut ho chu hapta khat lang chu amu a, achop achop jing tan ahile akhut chu ana noudoh in, chapang ho, nungah chapang ho khut tobang khu ana hi tan ahi. Hiche kal a chun hapta khat lang chu ahung che tan ahile lengpa hung kile ding phat chu ahung lhung kit tan. Hiti chun lengpa jong Dora le Emma kom chu ahin jon kit tan ahi. Dora in jong ama khut chu tehse khut mama ahi jeh chun anaonu Emma khut chu avetsah tan ahile lengpa jong chu akitim jou tapon. Akhut chu ala in achom in, hiti chun emotional tah in aum tan ahi. Hiche jeh chun lengpa in jong kalungset khat kakimu tai, hinkhoa dingin tin. Hiti chun umkhompi dingin atem tan ahile, amani jong chun asei lhon in, keini hiche khovah pen in mi toh kaumkhom thei lhon poi, khojin lang teng mi umlou phat teng joh le umkhom naute, lumkhom naute tin ana donbut in ahi. Lengpa jong anom tan, ama jong alenggam a alhung tan. Hiti chun next scene a chun Emma in jong chun Dora avun achol lha deh duh ho chu gom in abeh pin, nungah chapang hoi silsel a kisona ding chun abol tan ahi. Jan ahung hitan, hiti chun lengpa guard ho khat in Dora chu amaho lenggam a ding chun imut khompi ding chun apui tan ahi. Lengpa in jong Dora chu jan chun a imut bompi tan, ahinlah jingkah ahung thodoh a avet na ahile chun, vo heno, tehse ahoi a hoimo khat toh chun alup khom chu ahin he tan. Hiche phat chun a guard ho akoudoh in, window langa sep mang uvin lehlha uvin tin order ape tan le, amahon jong alehlha uvin ahile, tichun vangphat umtah in Dora chu thingphung khat a chun akibang den in, akom a chun magic bolthei khat ana um kit in, ama jong chun hiche numeinu Dora chu numei melhoi tah khat ahin so tan ahi. Phat ahung che chen ahile lengpa jong gamlah a chun gamleng in ahung tan ahile, hiche Dora amelhoina chu amu kit tan, hitichun alungset doh kit tan. Dora chu alenggam a ahin puijin lengnu dingin asem tan ahi. Dora jong chun iti numei melhoi tah kakiso ham, koin iti ibol ham ti jong chu ana hepon. Ahivangin anaonu Emma vang chu ana heimil pon, ana het lai jeh chun lengpa toh akichen lhon ding wedding program jong chun anaonu chu invite ana bol in ahi. Anaonu in jong adongin, iti nahinkho, iti hibanga hi nana hoi ham, koin iti nalo ham atin ahile, Dora jong chun ama ding seh seh kigel mi ahi jeh chun, kavun jouse kakikhol lha le hitia hi hoi kahi ati tan. Alangkhat a Emma jong chu mipha, aunu seisei tahsan ahi jeh chun ama jong chu atah ham atin, Iron Smith koma chun ache in, avun jouse kholha dingin asei tan. Akhi mantam tah chun kilheh dingin asei tan. Le Iron Smith jong chun hiche Emma sang chun ana khoh jo cheh kit in, avun jouse chu ana kholhah peh tan. Bansin a chun Emma chu hiche castle a chun vet melse tah chun ahung tan ahi. Ama jong avun jouse kikholhah pa chun athi tan ahi. Abana chun lengpa toh lengnu chu adin khom lai tah lhon chun phat chu ana che chen ahile, chubanga lengnu melhoi tah chu avun jouse chu masanga banga tehse vun ahung kiso kit phat chun hichan chun second part chu akichai kit tan ahi. Abanin third part aum nalai jin. Lengpa jong hi lengnu athi phat in ahinkho chu hoimo tah in amang tan ahi. Chujongle ajinu thi masang chun ama chun aji nei nailou chanu melhoi tah khat anei, ama min chu Violet akitin. Hichenu chu lungsetna lama chukha nailou khat ahi. Nikhat hi lengpa hi atouna a chun, Ganhing khat hin akhut hi athi in achop chop tan ahi. Ama jong chun behmang ding, tha ding jong angaito pon, athi chu achop sah sah jeng tan. Chomkhat jouvin hiche parasite, hiche ganhing khat chu box khat a hin ahengin, anisin athi chu achop sah sah tan ahile, chun phat le ni achal bang chun hiche ganhing chu lentah ahung soh tan ahi. Alangkhat a Violet jong chun pasal melhoi tah khat toh kichen ding chu alungtup khat ahin. Ahinlah, alunggel chu lengpa, apa in jong ana hetpi pon, ajeh chu hiche ganhing sunga chu akisah boi phat na chu achanu ding jong imacha ana gel phah lou ahitai. Ahinlah avangset umtah in hiche ganhing chu lentah aphah nungin ahung thi tan ahile, lengpa jong chu alungna behseh jengin, avun ho chu akhoh lhai in hitichun mun khat a hin akhaijin. Lengpa in jong achanu koma chun aseijin, naji nei phat alhing tai atin. Hiche lenggam sunga hi nang ding pasal pha naji ding khat ihol ding ahitai tin ana seitan ahi. Hiche chu ipi ti bol ding ham tia ahile competition khat agon diu, hichea jou jou toh chun achanu Violet chu kichen ding ahi ati ajah chun Violet jong chu akipah lheh jengin, ahinlah themkhat vang chu kipana ana nei jep pon. Ajeh chu ama le aman aji ding akilhen nom jeh a chu ana kipah be lou ahi. Ahinlah lengpa thusei chu pel thei hilou jeh chun ama jong chu lengpa thusei joh chun ana nom tan ahi. Hitichun competition ahung kipan tan. Hiche lenggam a pasal jouse lengpa chanu deichat tamtah ahung uvin, lengpa in jong aganhing vun chu akhaijin, hiche ahedoh doh, ipi gancha ham, ipi ganhing ham ti ahe he toh chun kachanu kakichensah ding ahi ti thu asei tan ahi. Ahinlah hiche competition a hung jao ho jouse chun koimacha in ipi ganhing ham ti koimacha in ana hepon. Ajeh chu hiche ganhing hi phat sottah teh jong teh khalou, chujongle lentah a hing khalou ganhing khat ahi. Achaichai nan hiche mi nethei, ahoi a hoimo nangho tobang khat hi hiche lenggam a chun ahung lut in, ama jong chu competition a chu jao nom a hung ahi. Hoimo lheh henlang hijeng jongle lengpa chun ahet ding atahsan lou jeh chun, henge, jaosah ute, ama jong ajao nom pou le ajao a, ahetdoh le kachanu toh kicheng ding ahi, ana tin. Hichepa jong chun hiche ganhing vun chu ana lele in, ave lele in ahile, achaichai nan ipi ganhing ahi chu ahin hetan, ahin seidoh tan ahi. Lengpa chanu in jong avetda lheh jeng, hitobanga hoimo chun ahin sei dih chun ama jong chu a inpiu chunglang peh a kaltouvin kichop lhah a thi jeng ding ti chu lunggel ahin nei tan. Ahinlah lengpa chun anung adal jel in, akham in atilkhouvin, leng khat kahi in kathusei kapel theilou ding ahi, atin. Hiche jeh chun achanu jong chun apa jum ding adei tapon, hiche phat chun ama jong chu apa thusei chu anung tan ahi. Hichepa jong chun akichen lhon phat chun Violet chu mun chom, gam chom khat a hin apuijin, hitichun ahinlah Violet chun adeilou jin, jan khovah sun nilhum in akap akap jeng tan. Nikhat hi ajipa gamlenga ache pet hin, amanu jong chun mun chom lang khat a numei khat hi amun, aman jong kithopi dingin akouvin ahile, khatnu jong chun, henge, kahung kithopi ding ahin, tin in langa akile tan ahi. In langa akile jou, nikhat jou hin ama jong chu a inkote toh ahungin, hichenu chu huhdoh ding lunggel anei kit tauvin. Violet huhdohna ding chun khao khat hi ajung uvin, hitichun khaova chun Violet chu ahin podoh tauvin. Anunga chun ajipa, mi melhoipa chu ahungin, ahinlah ahung lhun masangin khao chu a-at tan uvin ama jong akile lha tan ahi. Phat chomkhat jouvin Violet jipa mi melhoi mo tah nangho tobang pa chu hiche ahuhdoh te, a insung mite chu aban neichan ahin that pan tauvin. Amani jong chu hitichun mun khat na chun, songko khat na chun Violet chu adal le adal lele tan, tichun amani jong chu ahung kikoi to lhon tan ahi. Violet chu lungthim thim tah in ahung kichemin ama jong chun ngailutna neitah bang khun aum in akoi lele in ahinlah, ahet man lou kouvin achemcha chu ahin ladoh in ajipa chu athat tan ahi. Ajipa athat phat chun ajipa lol chu ahin at tan in alu chu ahin choijin, hitichun alenggam sung uva mi jouse mai le apa mai a chun ahin choilut in, hiche hi veuvin, kaji dinga nadeisah pau hiche hi ahi, tin kap pumpum in apengin hitichun asei tan ahi. Lengpa jong bolkhel akisa lheh jengin adilsu in hitichun akhuh ma chun aumin, Hitichun phat ahung che chen ahile final scene a chun Violet chu hiche lenggam sunga ding chun lengnu ahung hi in, thusim chu ana kichai tan ahi. Themmo tah a kahin seina hichen chun kichai tai, adang dang jong nadei be uva ahile subscribe hin bol jing uvin tin kahung tauve. Kakipah e.